Bir anlığına gözlerinizi kapatın ve zamanda 2400 yıl geriye Antik Atina'ya gittiğini düşünün. Filozofları düşünün, nasıl ortamlarda, nasıl sohbetler yaptıklarını hayal edin. Şimdi onlardan birine katıldığınızı düşünün. Platon'un efsanevi akademisindesiniz ve öyle bir derse girmek üzeresiniz ki bildiğiniz her şeyi sorgulatabilir. Çünkü Platon az sonra size şu gördüğünüz basit sandalyenin gerçeğin sadece bir yansıması olduğunu anlatacak. Taş avluda Platon'un etrafı genç öğrencileriyle çevrelenmişti. Ortada basit bir ahşap sandalye vardır. Platon, "Hoş geldiniz genç zihinler. Bugün gerçeğin ne olduğu üzerine düşüneceğiz birlikte," diyerek ortadaki sandalyeyi işaret eder. "Söyleyin bana, bu nedir?" Bir öğrenci atılır, "Bu bir sandalye hocam," der. Platon, "Peki bu sandalyeyi sandalye yapan tam olarak ne? Tahtadan olması mı, dört ayağı mı, yoksa bir ustanın elinden çıkmış olması mı?" Öğrenciler arasında bir sessizlik olur. Bir diğer öğrenci, "Sanırım üzerine oturulabilmesi onu sandalye yapıyor hocam," dedi. Platon, "Güzel bir fikir ama bir kayanın üzerine de oturabiliriz. Bu o kayayı sandalye yapar mı? Veya bu sandalyeyi ateşe atsak geriye kalan küller hala sandalye midir?" Elbette değil. Gördüğünüz gibi bu nesne değişebilir, kırılabilir, yok olabilir. Demek ki onun bu geçici özelliklerinin ötesinde onu sandalye yapan, hiç değişmeyen bir öz olmalı. Benim iddiam şu ki, gördüğünüz bütün sandalyeler asıl sandalye fikrinin birer gölgesinden ibaret. İşte Platon tam bu noktada zihnimizde iki farklı dünyanın kapısını aralar. Birincisi, dokunabildiğimiz, gördüğümüz ve hissettiğimiz bu duyular dünyasıdır. Her şeyin sürekli değiştiği, doğduğu, büyüdüğü ve sonunda yok olduğu bir yer. Tıpkı o ahşap sandalye gibi kusurlu ve fani olan dünyadır. İkincisi ise Platon'un asıl gerçeklik olarak gördüğü idealar dünyasıdır. Burası duyularımızla değil, yalnızca zihnimizle ulaşabildiğimiz mükemmel, değişmeyen ve sonsuz formların, yani özlerin bulunduğu yerdir. Demek ki gördüğümüz her bir sandalye, o mükemmel sandalye ideasının dünyamıza düşen eksik bir kopyası sadece. Bir öğrenci, "İyi ama hocam, bu idealar dünyasını göremiyorsak, ona dokunamıyorsak, varlığından nasıl emin olabiliriz? Aklım almıyor," dedi. Platon, "Çok haklı bir soru. O zaman size bir hikaye anlatayım. Düşünün ki bir mağarada doğdukları andan beri zincire vurulmuş insanlar var. Yüzleri hep mağaranın duvarına dönük, başlarını asla arkaya çeviremiyorlar. Arkalarında yanan bir ateş, ateşin önünden geçen varlıkların gölgelerini de tam karşılarındaki duvara yansıtıyor. Bu mahkumlar için hayatları boyunca gördükleri tek gerçeklik, duvarda dans eden o gölgelerden ibaret." Başka bir öğrenci sorar, "Yani gölgeleri gerçek sanıyorlar." Platon, "Aynen öyle. Peki şimdi hayal edin, o mahkumlardan birini çözüp zorla dışarıya gün ışığına çıkarsak ne olur? Gözleri kamaşır, canı yanar. Ama zamanla alışır ve gerçek nesneleri, ağaçları, hayvanları ve en sonunda her şeye hayat veren güneşi görür. İşte o an anlar ki hayatı boyunca gerçek sandığı her şey, gerçeğin soluk birer gölgesinden başka bir şey değilmiş." Peki bu kişi mağaraya dönüp olanları anlatsa diğerleri ona inanır mıydı? Yoksa aklını kaçırdığını mı düşünürlerdi? Platon, "İşte bizler o mağaradaki mahkumlar gibiyiz çoğumuz. Duyularımızla algıladığımız bu dünya mağaranın duvarı, gördüklerimizse sadece gölgeler. Felsefe ve akıl ise bizi o zincirlerden kurtaran, mağaranın dışına çıkaran kuvvettir. Gerçek eğitim, ruhun gözlerini karanlıktan aydınlığa, yani idealar dünyasının bilgisine çevirmektir. Filozof da mağaradan çıkıp hakikati gören ve gördüklerini anlatmak için halkının yanına geri dönme sorumluluğunu taşıyan kişidir. Bu yüzden asıl bilgi duyularla edinilen geçici sanılar değil, akılla kavranan ölümsüz ideaların bilgisidir." Platon'un dersi o an bitti belki ama zihinlerde yaktığı o ateş 2400 yıldır sönmedi. Onun idealar kuramı ve mağara alegorisi sadece felsefeyi değil, sanatı, bilimi, hatta inançları bile derinden etkiledi. Bugün ne zaman Matrix gibi bir film izlesek, bir simülasyonda yaşayıp yaşamadığımızı sorgulamıyor muyuz? Gerçek dediğimiz şeylerin birer yanılsama olup olmadığını düşündüğünüzde aslında Platon'un binlerce yıl önce yaktığı o meşalenin aydınlığında yürüyoruz.
Belki de Platon bize gerçekliğin sadece gözümüzle gördüklerimizden ibaret olmadığını fısıldayan ilk sesti. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? İçinde yaşadığımız bu dünya daha büyük bir gerçekliğin gölgesi olabilir mi? Düşüncelerinizi ve teorilerinizi yorumlarda paylaşın. Daha fazla içerik için beğenip abone olmayı unutmayın.